Bawipa lianngannak ṭhawnnak khuaruahhar hmelchunhnak langhnak lawngte si. Bawipa nih a kan umpimi hrimhrim khi thluachuah a si cang. Nangmah vawlei dong tiang kan umpi hna lai tiah Bawipa zanriah kan chiah tak. Mah hrimhrim kha mi thinlung ṭha pawl caah cun nai kan van chim i Farasi pawl le cathiam pawl le Judah mi cheukhat hna caah cun zei an rel lo. Kannih nih cun Bawipa zanriah kan nung tikah nifatin te innchungkhar te a cangmi atu lio bantuk Kawlram ah thil cang ning vialte kong ah hin Bawipa, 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 Bawipa si. Kan ti lengmang dingmi thil tam tuk. Makhin na ti kho lo ahcun, zeihmanh na hmu lo ahcun, mihin Farasi pawl khuaruahhar hmelchunhnak a sang deuhmi i duh a timi phun kan i lo kho. Khi tikah zei nga lo, kan pek hna lai lo a ti cang khi. Bawipa pek duhmi, Bawipa lunglawmhtermi kan halmi thlacamnak le kan i vawlei nih pawngkam nih he tiah nihin tufornak a kan pek cu si. Kan thlacam zong a ding kho lo. Biatak tein thlacam zong khi kan harsa ngai. Khi zong khi chimchih a herh. Biatak a si. Kan pawngkam kan zoh tikah thinlung ṭha ding khi vawleipi nih pawngkam nih ni le chan nih a hrawh thluahmah Satan rianṭuannak si. Ka chim lai lo, ka chim lai lo, ka ti chim. Mah hi cu ka lung chung in delete ka tuah lai, ka ṭhawl cang lai, ka hlawt cang lai. A nga lo a ra ṭhan. Mirang nih cun critical attitude ti a si. Mah critical attitude pawl khi thla kan cam tikah a hrawh ngaimi a si. Farasi style bang khi kan cang. Cucun yu ta ta toidornak, biatak toidornak he Bawipa sinah aa nai khomi, khuabil khomi, thlacam khomi an vun chim an vun cam tikah pek khi si. Bawipa nih a pek khi si. Nihin kan Bible James kuat hi kan rel tikah hi kong hi si, mah kong hi si. Nihin cakuat hi kan rel tikah Nero siangpahrang i a hrang ning, a puar ning, a ṭhau ning, Khrihfa hna harsatnak le temnak a pek ning, a ṭha ning. Cu ruangah aa ṭhep zangmi vawlei pumpuluk ah Zumtu hna an tlau ning. Mah khi muithlam cawng ko si. Baibal kha kan hun ngai bu den mah le ka kal. Mah caah cun lungthin ṭha ngai in khoika paoh dan phannak kip ah ti khi si. Nihin Baibal a kal ning kha nan phannak, nan zamnak, hei hal zam ti ko si. Khoika paoh vawlei cungah nan zamnak hmun ah dirhmun nan ṭhawng lai, biatak tein nan zum lai timi kong a si. Rumnak kong zong chim. Vawleipi nih a cawisang tawnmi rumnak, fimnak, thiamsaknak vial zong tel chih. Mah hna pawl khi ee a ti i ralringnak a pek. A ṭha ko natein khi hna pawl khi kan i tlaichan tuk i Pathian kan philh khawhnak zong khi ralringnak a pek. Mah vialte ah khan thinlung hmaan tein biatak thlarau, biatak Pathian kam lei ah dirhmun ṭhawng ding kha nihin James nih ca a kan kuat. Nihin kan Kawlram lei cakuat zong he aa lo ngai in ka vun theih. Ka lung chungah aa van um. Ralchan si. I ṭhekzam cun si. Ramlak ah khuate ah cheukhat nih ka fa ka u ka no khua kan phanh hmanh an i thei lo ni le can si. Nihin cakuat Baibal kha nan unau cio te ah hi harnak caan bak ah hin biatak nan zum lai timi kha si. Pathian kha biatak nan zum lai. Zum lawng si hlah, zeidah chim rih? A ka umpi ko timi Jesuh sangsau ni le timi nan zum lai ti si. Cu lawng si rih lo. Amah nih zei thil paoh kha a ka tuah khawh, a ka bawmh khawh. Amah sinah i tlaihchannak dirhmun khi a kan cawnpiak rih. Cheukhat cu kan hmurka in a zum ko nain, a chim ko nain khitalei ah Bawipa kha ralai a tuah kho lo. Aa bochan lo, aa tlaichan lo. Mah du nih bin thi kha a kal ṭhan. Khi bia zong khan in mithiang James nih thazaang a kan pek. Cun khi bantuk tein biatak in Bawipa a um. Cun a ka bawm hrimhrim lai ti zong khi zumpa in vawlei thilri nei le rum le thil ti khawhnak vial zong khi a um ko nain Pathian tu kha a bik in chia in tawlrel, chimrel, dirhmun le lamkal khi nih a kan forh cu a si. Khi ti zei biachim thla kan cam tikah a kan theihpiak lai ti khi a si. Kan thlacamnak zong a thei lai ti a si. Mah thiamthiam hi khoi nu an ti ahcun Mattheu, Matthai 21 a hme 22 kha kan rel tikah zeipaoh caah thla nan cam lai a ti. Cun nan cammi khan nan zumh ahcun pek nan si lai tiah Jesuh hrimhrim nih a chim. Kan pek lai tiah na zum lai ti a si. A lungput kha nai ka chim cangmi kha a si. Cutin nihin kan vawleipi hitin zor lei ah kan Lairampi zor lei ah kan Kawlrampi he tiah thluak nih phan lo, kan ruat zong nih phan lo, kan hnu kum te ah a nuam ning thil te hna zei kan ti lai thingkung te hna ruah vun sur khan a vun cor bantukin kan Kawlram kan Lairam a cor ning kha atu lo lo te a tlau ṭhan cang. Mah ti zei he Pathian fanu fapa hna nih tlangbawi rian cu thlacamnak thla kan cam tikah nihin Baibal cawnpiaknak lungput dirhmun in thlacam thiamnak cu vial he kan ram a dang ṭhan lai timi kan zumhnak zum law ti a si. Cun pakhat ah hi kongkau ah chim chik duhmi cu hi bantuk harnak tampi kan thluak nih kan thil ti khawhnak thazaang nih a phan lo lio ah kan Pathian nih zeidah a duh? Kan lungrawk cu lawng chim loin mah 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 vial kongkau khi a chiatnak lei tu in chim loin Pathian nih thil ṭha a duh. A kan pek hnga ding a um timi zong khi Baibal cawnpiaknak a si ṭhan. Kan chim tawnmi Israel miphun cu Egypt ram in an luat. An luat tikah an kar hramthaw lio te ah Faro siangpahrang nih a siang ṭhan hna lo, ahodah ka rian a ṭuan lai? Sau rianṭuantu an um ti lo. Au ṭhan u! A rangleng ralkap pawl thla hna an dawi ciammam tikah Rili Sen pawngkam ah an phan lio si Pathian miphun. Mah lio te ah khan Moses nang hi zeiruang ah dah Egypt ram in na kan chuahpi? Khaka te kan kan thi ah a ṭha ko lo maw? Atu cu ramlak ah these ram ah lamtak caah vanvasa caah a rawl ding an si cang lai. Thlan zong um hlah. Moses he an hman chuahnak kong a chim. Moses kam lei in a rak chimmi bia, nihin kan caah dirhmun a si tawnmi bia, cucu kan thlau ahcun kan tlaunak thlarau ah cu zei si? Zei si? Dai tein um ko u ti si. Kan Pathian tu nih zeidah tuah timi hi zoh u ti si. Nannih belte cu dai tein um u ti si. Zeidah chim a duh? Nihin caan ah kan dai thiam lo ahcun Bawipa nih lianngan sunglawinak langhternak a tuah lai lo timi kong a si. Cun Moses nih dai tein um u a rak timi kha a si. An um ve, nawl an ngei ve. Mah hlan cu cu e kha e nin kan chimmi critical timi attitude kha Khrihfa hna i thlarau le chimrelnak a hrawk tawnmi kha a si. Moses nih dai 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 ma cu chim hlah a rak ti an dai rili sen ti ai ṭhen te seh. Cucaah cun nihin kan Kawlram kongpi siseh, kan Lairam kong siseh, cu vialte bi deuh in Khrihfa kong siseh, innchungkhar kong siseh, keimah ka pal lo ka hman ti khin cheukhat nih an chim an chim i an hrawh dih. Dai tein thlacamnak caan an thlau. Khi dak thlarau ra kho ti lo. Hmelchunhnak le lianngan sunparnak cuka zawn ah Bawipa nih caan a hman ti lo. Mah in James i cakuat i a thlarau a si. A chunglei muru a si. Thla nan cam tikah nan ngah lai ti a si. Mah cun vawlei cungah ka sung ko ee, zeihmanh ka si lo ee, Saint Valentine cu hei ti hlah. Mah lio bak ah khan Bawipa nih rian ṭuan a duh. Hi hna a chin i cun khan lianngan sunparnak ti kha a langhter tawn. Bawipa dirhmun si. Cucaah cun nihin hika i Khrihfa pawl i zuam u, thlacam ṭhawng u, fale te zong nihin sam a sami cu hi cathedral te hna Valentine he ve ahcun thakchat te lawng an si cu mu. Khi ṭhiamṭhiam khi Pathian hmai ah man timi khi a hmual ngei nih khi hitin kal. Zan sakta kan va phan. Ei sakta zong mi tlawm te an si. Ei cu belte cu an hla an bia Pathian an dawt ning an vun langhter ciammam i aa dawh ṭhiamṭhiam. Vancung ah aa dawh chinchin lai. Vawlei ah khin a pawl khi zeihmanh rel si lo. Cu belte cu thlarau lei ah cu Bawipa i pawngkam in kan vun kan vun dir kan vun zoh tikah khi hna pawl khi pei khi si ṭhan. Maca cun nan fale te zong hruai hna u, mah cu kan si tiah zumhnak kan konglam kha tuanbia kha fek tein hrambun bia u an thi an sa khi zei kan ti lai Kawl pawl nih yu chin si te yo u yo ma ciang pek si hna seh. Min kan thlacamnak vial a zong nai kan vun chim cangmi thlacamnak dirhmun te kha ṭhial hna usih. Cu vialte Hakha pi thluachuah pek usih. Kan Lairam pi thlacam piak usih. Vawlei cung Kawlram pumpuluk aa ṭhe zongmi kan unau hna vialte zong kan thlacamnak i va phan usih. Zeizong vialte amah kut thiang chungah chan hna usih. Zeizong vialte tuah khotu kan Pathian a si. Cun hi hna caan ah dirhmun a ṭhawng dingin nan zumh ding cu zei Marku 13 13 kha a si. Sersalnak harsalnak tampi um te lai. A dong tiang a ka zummi ti si. Khamh an si lai ti si. Cu vialte hin kal hna usih. Zeizong vialte amah kut thiang chungah chan hna usih. Zeizong vialte tuah khotu kan Pathian a si. Cun hi hna caan ah dirhmun a ṭhawng dingin nan zumh ding cu Marku 13 13 kha a si. Sersalnak harsalnak tampi um te lai. A dong tiang ka zumhmi a si. Khamh an si lai ti si. Cu vialte kal hna usih.